Скажи мне. Ни за что, на годы. Так ты нормально мог подойти? Я к ним хочу подойти. Что так книг? Мы здесь, ты на Украине сейчас находишься, ты понял меня? Ты на Украине находишься. Уйди отсюда. Ну что сейчас дам тебе, понял? Уйди ты отсюда. Я говорю, пошел вон отсюда. Парни, реально, что наручники дай. Він чинив правопорушення. Вчера убили человека. Да хорошо. До чого тут таке, яке він правопорушення зробив? Встал. Встал, сказал. Хлопці, ну ви ж тоже я. Держи ее. Я була на здесь? Да. Яке він Я, сука, во мне правопорушення? должен быть. Він нічого не зробив. За последний год 50 тысяч человек. Хорошо. Прошлите за кресло. Все. Ніякого правопорушення він не зробив. Вчера был убит. На поезд едете, иди туда. Зачем вы нас тут тревожите? Вы объясните. Ну, мы же никаким образом вас потревожим. Значит, так возьми, убери, чтобы ему меньше сейчас было по голове давать. Возьми, убери это сейчас. Можем прибратися туди і кидати. Панове, сейчас туда. Ви також хочете разом з ним, потім на депортацію? Ну так ото, я поспрашав. Я вам відповів. Добре?